Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga kakasi ku, manga kalasahan ku, dumihil aku kaniyu manuyuk story. Pasalan, kay COVID, iban vaccine. Bihan, unu tuud in biya' hikatu ta pa story. Supaya mapaham ta in manga pakaradjaan ini. Laung sin tau, laung niya, di' na aku magpabaksin. Laung sin vaccine, kataw yadtu, laung niya, magpabaksin kaw. In aku ini, laung sin vaccine, in aku ini, biya' da kaniya. In aku ini, biya' da corona. Aha. Pasura aku pa lawm baran mu, supaya bang siya makakari, bang awn planu niya sumud kaymu, bang aku kakitaan niya yaun aku duun kaymu, di' na siya tumuy. Di' na siya sumud. Pasalan kita' niya na aku. Pasalan niya siya, laung sin corona, uy, biya' da sa ini kaku'. Pasalan, in vaccine yan, iban sin corona, sibu' da sila yan. Sibu' da. Hangkan na to immunize. Para ma-immune kaw, ibutang kaw, biya' da kaniya, para ma-immune. Para mag-unite kamu. Na biya' yadtu. Biya' yadtu in biya' short story niya. Na, laung sin tau, na mayta' isab magkamatay in tau bang butangan vaccine? Aha. Nangasubu. Na laung sin vaccine, tungug kaw. Sumud aku pa baran mu, hati niya, in baran mu, dahun niya aku mag-atu. Dahun niya aku mag-atu. Di' siya tumayma' kaku'. Bihan. Di' siya tumayma'. Yari isab makajari, hati niya dumaug siya dayn kaku'. Subay aku in dumaug. Laung sin vaccine. Hangkan aku piyasud pa baran mu, supaya hati niya makontrol ku katan yan. Mahinang aku, laung ta protection mu kan vaccine, kan COVID yan. Na in baran, di' niya makaya. Pasalan sambatan sin manga Milikan yadtu, awn laung niya underlying cause. Awn asal sakit niya ha lawm baran niya. Na sumud siya, magduruhun. Magduruhun siya. Hangkan na before kitaniyu magpabaksin, magpalaung ta magpa-injection, subay ta hibayta', hibichara, bang unu na man in parasahan ta, bang marayaw ta, marayaw kita, mataas in dugu' ta, atawa mataas in sugar ta, unu, unu, unu. Subay da kita mamayta'. Damikkiyan, in manga nagtutuksuk yan, subay da isab sila mangasubu. Bukun da isab sila dumubak da way bidda', namatay in tau. Na biya' yadtu manga tuwan, in yadtu, liyabay ta sadja pa manga history, sa' amu yadtu in kahalan, kasabunnalan niya. Dayn ha sabab yadtu, na mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, amuin lappas kita ha manga, laung ta manga hiluwala' ini, manga amuin kimugdan katu' ini. Mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, salamat kitaniyu dunya akhirat. Ramadan Mubarak kaniyu katan. Kakasi ku, manga kalasahan ku. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.